OK，现在我们示范，用谷歌来把我们家的大门打开，用声控把我们的 Auto Gate 打开。Hey Google，open the gate。Okay, opening the gate. OK，然后也可以把它关掉了。Hey Google，close the gate。All right, closing the gate. OK，所以说我们可以用声控把门开跟关，对门。OK。